May sa a one-stop shop cooperative caravan para kadagiti kooperatiba ng runa kadagiti Agrarian Reform Beneficiaries Organization ti Jaya ti Department of Agrarian Reform iti probinsya. Babaen daytoy iti panagkikinnamayat ti DAR iti Cooperative Development Authority wenno CDA, DICT, BIR, Bangko, PLGUs ken gobyerno probinsyal. Ti CDA tagserserbi a regulatory body dagiti kooperatiba. Isuda ti mang-assess, evaluate ken ag-monitor seknan ti compliance ken performance dagiti kooperatiba iti aspeto ti financial, organizational ken operational babaen iti Cooperative Assessment Information System wenno CAIS. Umuna is regulation. That includes registration. Amo tayo mat na regulation na yun na dagito yung i-submit the reports. May kadwa developmental. Iti developmental, asistaran tayo dagito yung cooperatives tapno to develop, to foster the growth and development dagito yung cooperative. May katlo, dati ko na tayo nga quasi-judicial function. Agpaot iti talungal daw ti one-stop shop cooperative caravan. Umuna ang maijaya ti lecture and orientation, babaen ti CDA, idinto hands-on training ti maudi adwa aldaw. Panag-comply da iti requirements iti cooperative ket maysa ngamin dayjay iti kadakkelan nga makikita mi nga challenge tangamin no handa nga makomply ma-show cause order da. So daytoy ket initiative tapno ti kastakat ayaban mi ni CDA tapno ti kastakat ma-explain na dagiti naduma-duma nga proseso na ken nung mabalin ba nga maipababasit o kumbaga maiaramid tayo dito yan in one ito'y itatang talungal daw ken kastamot nga inayaban mi mo ti DICT tapno ma-ensure tayo nga the signal tayo kasi amo tayo moten nga may nga challenge dagiti kooperatiba tayo ket dagiti handa nga maka-submit gapo tawan ti signal dagiti ti issue nga minawan ti signal adda nga min dagiti ongoing ti registration na nga kooperatiba tayo. So ito'y maresponsan nga dagos. At damat dagiti CAIS wenno daytoy Cooperative Information System dagiti submission ti report at daytoy pa yan ni CDA. We have to conduct this one-stop shop. Tapno ti kasta malesen dagitoy nga nguma nga to nga number ti kooperatiba nga handa makakomply iti online reports. Maysa iti ili ti buklok ang makapadpadas iti on and off iti internet connectivity signal. Gapoy ti daytoy marigatanda nga gisubmit ti reports via online. DJ lang ti kwa DJ narigat nga aga submit ti reportings via online. That's why we need your help. Ngada kayo nga aga manmanis ti CAIS. Tapno na paspaspas na parpartak iti submission ti reporting sa nga madelay ti growth iti cooperative. Iti probinsya, pakabuklan a 50 ket siyam ti Agrarian Reform Beneficiaries Organization. 23% lang ti daytoy ti fully complaint ken bigbigen da ang maysa ti digitalization ang makagapo ti saan a panagcomply dagiti kaadwan. So no kung non-compliant ko na tayo, they were not able to submit fully their report to CDA considering that is online. Even if they want to submit the capacity for that online digitalization, they can. And if they cannot comply with the regulatory requirements of the CDA, iso the iti one cause of a dissolution iti may nga kooperatiba may kat legal personality das ko. So the iwasan tayo. Mangnamnama ti DAR ang umato ti bilang dagiti compliant cooperative nang runa dagiti small cooperatives apaman ngaglipas ti caravan. Jessica Boreta, Balitang Solid North.